Pali video imene ikuyenda anthu akudumpha mu bus ndikumathawa and anthu ena akudziwa chimene chikuchitika, ena sakudziwa, ena amaganiza molakwika ngati mmene ndimaganizira ineyo. Yes, ine ndimaganiza molakwika ndaona video imene njayo kuganiza kwake kanena kuchonchi ndibona ngati kuti pa nthawi imene Minister of Tourism Vera Kamtukule pa nthawi imene anapereka mfundo yokuti tigwiritse ntchito 20 billion malawi kwacha ya tigule majezi English Premier League ndetilembe kuti Visit Malawi ya tikapatse ukoko azungu soya mpita aja nthawi nkhani imene ngophulika anthu ena kumayiko osiyanasiyana ku South Africa kuti anaganiza kuti ndoti ku Malawi kuti ngati akufuna pange invest 20 billion ngati akakamiza anthu kuti abwere ayendere Malawi ndi kuti zinthu zinatani zinthu zasintha ndiye amalawi ambiri anagula matikiti kuti azibwera ku nyumba koma ali mu njira pa nthawi imene mmodzi mwa amalawi mu basi mucha ankapanga scroll pa TikTok anaona video ya Mr. Jokes. Mr. Jokes yamati mmene alili Malawi panopo kutsogoloko ndekuti mayiko akunja munthu akapezeka ndi mulandu ndi akapita ku court pomugamula zingoti takupeza nolakwa choncho tikukugamulani kuti mukakhala ku Malawi kwa zaka 25 akatero munthu kulira kenako munthu uja ataona video ja anaonesa zinthu zake kuti akuluakulu tamumveni Mr. Jokes ku Malayiko siku limene ifetu tikuganizira apati pange bwanji tawe ibwerere kwatifeka Kana siri choncho amene timaganiza choncho timaganiza molakwika nkhani siri choncho yayi nkhani lena kuti ku South Africa kovota akugwira anthu obwera foreigners kuti azabwerezera kwawo. Actually ifeyo ngati Malawi tikuyenera ndithu tayikiza mapemphero anthu amene ali kuchani ali ku South Africa chifukwa ineyo guys I can challenge you kuno zoti ziloko zambiri ku Malawi kuno ndifo cha dziko la South Africa manyumba anthu amanga kwambiri South Africa ma business South Africa omwewo maforeigners omwewo opanda mapepala awo amenewo amene mbali inaso dziko lingati latukuka South Africa guys ndi zinthu zona kuti it's sad it's sad kwambiri kumaona zoti anthu aja abwezeranso kuno abwere kuno ku Malawi kuno ku Malawi kuno sabwera kubwera azikhala kutiko azikhala kumweko. Guys, the power of money value ku South Africa kuli ndalama yetu ya value ya stable yokhazikika kusati yogwayigwa yayi ntchito zomwe zimene amathawa anthu kunoso ku Malawi zija ndi zimene sora amakugwira ku South Africa ndi zomwezo za mashopu ku Malawi kuti ugwire ntchito mu shopu azimbiwa kupasa 50 pini 30 pini ku Jonze akupasa ndalama yogwirika bwino nde mphamvu ya ndalama imanena zonse ndimene imatana anthu ndimene imatana zinthu zambiri guys thank you so much makufati makamaka video ina special
for South Africa. Anthu amene amalawi amene ali ku South Africa ndi ena onse amene akuthandiza kulipira mafizi anthu kuthandiza azibale awo, kuthandiza makolo, kuthandiza zimene zinthu zavutira anthu amati madalira ku South Africa kuli anthu South Africa kuli anthu basi mekuja aponyeka hanzi, aponyeka 20 bar, aponyeka chani zimathandiza kwambiri kwake. Then guys, we actually tilinano limodzi anthu amene South Africa ndi maiko onse mwemphererani kuti zonse ziyende bwino, musagwe muvuto lililonse limene lilipo. Ngati pali mwayi onena kuti mutokwanitsa kupeza mpala pezani, ngati sizingatheke basi niyo muyenera kukhala otetezedwa. Here guys, thank you guys so much. Thank you so much guys. Malawi and cameras, bye.